Idatag itinuswat ang Fisheries Regulatory Training dinakumiskar ti pulisya nga improvised electrofishing device ken ti residente na gusar iti daytoy iti pasat ti Abra River iti Calaba bangken Abra iti Calabes. Nasukatan ti device iti fishing net wenno sigay nga iso iti mabaling nga pagrubwatan na. It does not pay to do something that is not right. This does not send the signal nga kamot ang kuryente ti kanda kamot ti kalatan na Bureau of Fisheries or you come to my office, take kanda kayo. Ha? Nakita ka barangayan nyo. Okay? Oh. Because that is part of the livelihood program. Yeah? Pagbiagam data, so nga nagyan na siya at ngawagas. Apo PNP, Diyos sagina, ti tulong yun, ti daday. Ti 67 titawen na lalaki tinakakumbiskaran ti improvised electrofishing device. Admitirin na, ngos-osa rin na ito iti so magmamanon ang tawen para iti panagbiag na iti inana. Paano ko ba mga alati, si dami sir ko, pag gusto mo nga, ang dano pa nag-ipulong, so mo dyan, naputa mo dyan, so dyan. Ang kuryente nga ito ba sir? Awan na sir. Narigatan sir, dududua kami lang nga gina. Gagyaman kami sir, tasi kayo, tama, barang no, umurot sila mo, si karayanan. Ti illegal na panagkalap iti karayan, ti may sa kanidi sentro ti Fisheries Regulatory Training, ti Provincial Fishery Office ti BFAR, iti munisipyo ti Bangged. Pinartisiparan da ito, iti kapitan keng kagawag nga king Komite ti Agrikultura, manipod kanidi sa nga Pulo Riverside Barangay iti Ili, karaman ang ti pulisya. Tapno makaaramid tayo iti napintas nga ordinansa in support daytoy regulatory roles tayo iti fishery ken matulungan tayo mat dagiti fisher folks tayo kadagiti riverside barangays tayo ti proper ken umiso nga panagkalap iti karayan tapnohaan nga madadael dagitoy species yo nagtikarayan ken ti danum tayo diti Abra. Kang runan nga nagyadal tinilaon ti RA 10654 wenno an act to prevent, deter and eliminate illegal, unreported and unregulated fishing. Mamati ti LGU bay pa nagkinamaya ti barangay, LGU ken law enforcers malapdan ti legal na panagkalap iti karayan. We have several barangays which are located along the riverside of Abra River. So we want everyone to be made aware that there are those that are allowed at daragay may palubos nga wagas iti panagkalap kasamad nga daragay iti saan nga may palubos nga wagas. I am reminded of one part of my message during the first 100 days in office. May panggap iti panakaputar dati wagas nga dapat ipatungpal iti ili nga bangged may panggap iti umiso nga panagkalap. Manamna makalpasan ti duwangal daw Fisheries Regulatory Training ket makapataw ti action plan amang suporta mapabilig ti linteg may papan iti Fishery Regulatory Rules. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.